martang yang mahita dami di debatana sumurung sen saluhut roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon atani dewatari kita ima natar sura di buku Panulirang Habakuk bintu sadan ayat 12 saha tu ayat 17. Dahodo ale Jakuba debataku sen narubi dope nasun badia diaku dang tagamon mate hame loasomo ale Jakuba bahin do ibana ubain bipati dakon jalabain do ibana ubain ujak ibana debeko ali duduk batu pita situtudo matam ubain so terpede daho naroa jaradang terbaik ko marsobu-sobu mida pangarupaon buah sama tung peidom pamupusi tung siap ko modo dibudut halak perjahat natubigor sien ibana jala tudusun akadik ke laut jolmei di beko tudusun guluk-guluk tahe naso meraja tung salu do disita nasida tugijang marhite-hite hail jala dipapungu di bagasan jalana jala jogja tu bagasan harak kadanganna alani merlas ni roha ibana jala marlopodon dibahini ubain memilih ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ay binahin napuni pertalianna jala talmisi panganonna alai dusongoni tung paro maron nama jalana jala datanna mabumi akabang superbiku so marpas sadian idon saatna donga saha porsiaon songon topik nasun badia do debata jala parbinoto do disaluhutna diamok kadongan mungkin taingo do pera ditiki zaman ni Presiden Jokowi na dipilih sada Menteri Kelautan na margoar ima puji susi pujastuti na masai jut gabe si parekelan nang gabe sada sipata halongangan ibana na jut ima nataida pola didok inata Menteri Kelautani ima inata susi nama dok tenggelamkan bahkan gak bisa ada slogan na si parekelat do hatai alai ternyata betul-betul memperjuangkan betul-betul Allah berisi kebenaran betul-betul iman akengai nang pehata tenggelangkan alai bermakna sekali mana tidak disi pola do piga-piga kapal na dibakar na ditenggelamkan akka kapal-kapal na ilegal alania anggo kapal na anundo surat-surat na daw alai ka kapal-kapal na merugikan Indonesia baka pola didok inata menteri bahwa kita Indonesia dirugikan puluhan ribu triliun marhite alania ima akadiki na ditakupi na ilegal na so adong na pola do akka kapal marmasukan na Rusian akka luar negeri dan minotoropannya ke kapal na sedih alai na pasti merugikan negara tahun na pasti ima nakaingani merugikan Indonesia alanido sa sitong na ikosongon inapa menteri sisyodo sa sitongan yan akka menteri do akka pejabat pangarong ragu-ragu aliw laing baho la nakkaune do la nakkaneng pudirina do tabatan na itiru maniani tidak ragu
tidak takut nampi turdigati dan minotor paniah beni. Alin yang tidak songoni masih harus nak kebenaran, keberanian memperjuangkan. Ya memang harus tenggelamkan persoalan berapa harga kapalnya. Tapi karena sudah melakukan ilegal, melakukan pencurian, kejahatan, angaro pola perlu gebe songon gebe pergunahan hotel tidak perlu, memang ia harus supaya gimana kaya nih asa dong pelajaran. Alani dia makadong asaha Porsia langsung do nata ida di bagasat turpu tahun i manaking persejaran nata ida soal kejujuran, dua kejujuran ijulu ni di bata wala do ida Habakuk mengeluarkan ima aka unek-unek nari rohana kesedihannya juk ni rohana nat ida dia dupa ni di bata jala jujur do ibana pabuah honi pergumulan ne jala jujur di mana pabuah honi sadok ibana keng itu rupa di pata alani berengot tama kadia mah memang luar biasa do berengot ta persejaran sian tangiang sia baku tu di pata di son banda ipatri hon manak ngani pamuncionna do manangi do ubigi do pola pabuah hon sudi ima do rupa di pata alani makadong asaha Porsia lidi kita jahan kain buku Habakukun teide do buha cara ni si Habakuk lau majalo dohot mamuji debata na perjulu teide naking si dia begitu kagum ima direspon di jawaban di debata di patidakut ibana di pamujionna tu debata ido nama saya menarik teida di bagasat turpu tahun nangpe iba nak ngani herana protes di mana tu di bata mernida akka perjahati mernida herana jago hera seolah-olah akka perjahati rupani gabi bui kibat berengota alai di sido di patuduhun iba nak ngani ima bahwa Tuhan telah melakukan perkara besar diulahun di Papua debatado ino ubain nama saya takas nak ngani dahulu ali jahuba debataku sinnaru binasun badia dan tagamun mati hamil luasom ali jahuba bain di mana ubain di patindakku jala di beko pancoran di ibana ubain ujak ibana di beko ali dulu batu ahado nanaing dohonon na di sidia makadongan nanaing dohonon na ima nakaingani berengotta di sada panidangion di pamerengan ni si Habakuk bahwa dua Habakuk ima nakaingani seolah-olah na tidak respon di ibana ima di bagasat tanyang ni seolah-olah tidak ada respon jawaban herana di pasobbo debata apa daw alani itu gaya beberengot taman ini bahwa nang luar biasa na tidak ima Habakuk berkomunikasi dengan Tuhan dia rela dia betul-betul ima pabuahon berkomunikasi dengan Tuhan dengan firman tidak mengerti bahwa Tuhan tidak mengerti apa yang akan dilakukan Tuhan dalam dirinya alapatanna bahwa Allah berkuasa di unek-unek ni ibana nak ini Habakuk na juju na marsuara tu di batang dia membandingkan ima akan jahati tetapi betul-betul luar biasa bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan nangpe bangsui di paloas terjajah nangpe bangsui di paloas terbuang alai kodi ngotot tado nak ini bahwa di sana di saat Habakuk berseru mengapa Tuhan berdiam seolah-olah dibiarkan seolah-olah dihancurkan seolah-olah imanaking ani pembiaran hape daw alai molotadok rupani di sido di ida di paingot hatani di bata si Habakuk merespon bahwa itulah salah satu cara Tuhan untuk mendidik membentuk manopa nasida gak bisa ada bangso
iman akangani namanada diri. Ido baina masa takas di paingo di tulpukon. Asa gabe sian ias niroha dengan kejujuran. Alani naida manakangani di sido berengota si Habakuk Batul Hasson lungun nirohana. Marnida diame bangsone lungun nirohatan wa songoni ma songo si Habakuk. Alani akka gudang ni akka kasus na korupsi, kasus naka natadok na lemah hukum, natai rupanya seolah-olah ima pembiaran. Alai nunga taida rakyat Indonesia sudah semakin gelisah memereng, alam muruk, alam gerah. Akhirnya sampai taida di minggu-minggu nasal pun kemarahan di bangsoi, kemarahan di bangsoi itu kepejabat lania karena ketidakpedulian, karena seolah-olah iman akangani hanya mementingkan diri sendiri tanpa memperhatikan akka kebutuhan, tanpa memperhatikan di tengah-tengah nih bangsoi. Alani hidup pergumulan di Habakuk. Habakuk bergumul dengan kenyataan kehidupan yang dia lihat dan dia alami. Alani secara terbuka di mana memaparkan pergumulan itu di bata. Lapatan di pergumulan ini, mengapa Tuhan membiarkan kejahatan? Mengapa Tuhan membiarkan kekerasan? Mengapa Tuhan membiarkan pertikaian itu? Mengapa Tuhan membiarkan hukum diperalat? Sepertinya hukum kehilangan kekuatan, sepertinya keadilan tidak pernah muncul, sepertinya tidak pernah terlihat hasil tongan nasihat debata. Di sido di Papua si Habakuk nakalingani alanido di paingo maharus berani. Songon haporsiani si Habakuk menyaksikan ima bahwa Tuhan betul-betul menolong, bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan orang yang setia, orang yang masih hidup di dalam kebenaran. Alanino tidak di bagas 10 tahun Habakuk bergumul memang secara pribadi, pergumulan di mana dia terbuka berkomunikasi, berdialog dengan Tuhan, menunggu jawaban syed debata. Alani tidak menakengani di dua ditangi yang secara pribadi imana bahwa hutu debata. Ala di si berengota dia justru semakin melihat siapa pengenalannya, siapakah Tuhan itu di bagasan muluna. Jalom napar pudi sehari nama saya arga taida. Habakuk memilih untuk bergantung pada Tuhan. Odo nama saya menarik. Alani nampe gudang akan amasa, nampe gudang akan apait, nang dia pihak nata adupi. Alai songo Habakuk kumaita memilih untuk bergantung kepada Tuhan. Nampe gudang hamaulun, nampe gudang akan apait. Molotai dan akengani di Habakuk bidutulu ayat 10 hidup nataida. Disiga bereng utama Tuhan dengan sabar mengajar Habakuk sampai akhirnya ia membalas dengan amsal dan kidung pujian oleh iman. Ia mendapat bahwa tidak ada masalah apapun yang terjadi tanpa lepas dari pantauan Tuhan. Alani sudiakan aporsia ikut patu do ima maniup berpakirimun marhaporsiaum songon si Habakuk. Terakhir molo tidak di iluhan manang disudi ngulu ni si Habakuk alai di naparpudi berengota di keterbatasan berengota disudi nama saya. Ternyata Tuhan menjawab, ternyata Tuhan memberikan jawaban di tengah-tengah keterbatasan, pergumulan, semuanya itu walaupun itu misteri, tapi kita harus belajar dari Habakuk bahwa Tuhan menggapai dan Tuhan adalah sumber jawaban semuanya. Ala hidup nasun badia do debata jala para binatoana disaluhuna sakakna hobar tulomani rohani debata atong tahun
Allahumma songo dia pihak kana masa tayong ma songo si Habakuk akhirnya dia siap dan dia melakukan dan dia percaya orang marhaposan tu di batado ibana sian nasang guruna. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.